Maray na hapon mga tugang oya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Inutuntan bareta halid dyan sa luwa si Luens Barcena. Luens kamen. Bako sarado ang pintuan kan Philippine Statistics Authority o PSA Region 5 sa pagkonsiderar sa mga individual na dai tatao sa indang online appointment system na makapag-avail kan sa indang serbisyo. Ini makalis na ipagunambitan sa DCGB News si PSA Region 5 spokesperson Vladimir Piraha na kung may nabubuyuman na ali pa sa ararayong lugar na daiisi ang bagunindang sistema, di ko konsidera na nindaan mga ini sa paagi kapag tabang mismo kan mga personnel na yung mismo ang maktabang tanganin ng ma-avail ang ano man na gustong kuwaon na certificate o ang mga magkakanigong papeles na kikuha ka na sa indang klientes. Alagad pinaglinaw ni Peraha na sa mga araling lugar buda tarataw man sa nakan online appointment system mag-avail sa nasa sa indang website tanganin ng magkaigwa ni na madali asin na maaraman kung ano na schedule kung na rin sila makakakuha base sa mga available na slot. Pinaglinaw man ni Peraha na sa ngunya na nasa morbeno ng panahon dapat na paditiit man ang mga tao na makapag-adaptar ni na o kaya makapag-adapt sa siring na sitwasyon asin sisigon sa iya maski na nga ni may mga siring kining bagay sindaman na nangapudan na dapat nang magkaigwanin na pag-adapt sa siring na bagay asin na sa mga nagkaipiraman ng mga Albayano o Bicolano na dahil man tataw sa siring na sistema sindaman niya na sa sindang opisina para asistiran ngani na makapag-avail kan sa indang serbisyo sa ngani ng magkaigwa ni na marhay na serbisyo ang sa indang opisina. Magadagdag na bareta, ako po si LBB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Mientras tanto si Ans Galero may dagdag man na istorya. Ans kamen. Siniguro kan Bureau of Fire Protection of BFP Bicol na padagos ang pagtaunindanin asistensya sintabang sa mga residentes kan na probinsya ng Sorsogon, partikular na sa Erosin, Bulusan, asin Huban dahil sa epekto kan na asphalt daraman ka na phreatic eruption sa Mount Bulusan. Ini ang sinabi ni Chief Superintendent Ricardo Perdigon, ang Regional Director kan Bureau of Fire Protection Bicol kung saan nagtaon na siya ninorden sa mga personahes kan na manlain-lain na BFP station sa probinsya kan Sorsogon asin nag-deploy naman ng mga personahes tangayon na padagos na makapagtabang partikular na sa road flashing asin clean up kan mga o kaya kan mga lugar na naapektaran kan asphalt. Apera kayan padagos man ang sa indang pagtao ni na asistensya sa manlain-lain na paagi siring man sa nakan relief operation asin manpower sa nasambitan ng lugar. Pinagsiguro man kan na BFP Bicol na padagos ang pag-coordinar ninda sa DILG, PDRRMC, local DRMC sa sinibapang agencies o ahensya de gobyerno tangani na maasistiran ang mga apektadong residentes. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Dakula na naman na problema sa mga motorista lalo na sa mga tsoper nin pampaserong vehikulos dalanta dakulang dugang sa presyo ng produktong petrolyo lalo na sa diesel ang ipapasunod poon sa aga. Sa pangangenot kan Pilipinas Shell, Petron, Sea Oil, PTT, Total, Uni Oil, Petrogas, asin Phoenix ang nagpalas naman nin abiso na 6 pesos 55 centimos sa kada litro ng diesel, 5 pesos 45 centimos sa kerosene, mantang 2.70 sa gasolina na magkakaigwa ng efekto sa agang alas 6 ng pagkaaga. Ang magabat na dagdag presyo sa mga produktong petrolyo kausa kan padagos na paghiro kan presyo kani sa international market.
Posibleng magkaigwa pa nin masunod na phreatic eruption ang bulkan Bulusan sa Sorsogon, alagad, day pa man piglalauman na ibandera ang Alert Level 2. Sinabi ni FIVOX Director Renato Solidum na base sa mga nakaaging pagtuga, ang panibagong pagtuga pwedeng mangyari sa mga masunod na aldaw, semana o bulan. Sa iyang ipinaliwanag na dapat mahigpit na ipasunod ang pagbabawal na maglaog sa permanent danger zone. Sa ibong nalado, sinabi ni Solidum na day pa pwedeng ibandera ang Alert Level 2 dahil ang day pa manin mga indicators na presente na ang magma sa mga aktibidades kan bulkan Bulusan. Dagdag pang bareta dyan sa luwas si Joshua Bino. Joshua Kamen. Mantang nagdarani ang pagtatapos kan pagpapautob kan Comelec Ganban na maduraran sa nasagkod Hunyo 8, talagang riparo man giraray ang mahigot na pagpapautob kan mga personahes kan daraga PNP sa naunang bita ng Leia sa pagriparo kan DCGB News sa Satoyang area digdi sa Banwang Daraga kung pa ka nakaaging mga aldaw talagang manunataran na puga-puga permi ang naunang bit ng hepatura sa pagkondusir ng Comelec checkpoints. Susugman sa nainot ng sinabi kat tagapagtaram kan daraga PNP na si Police Staff Sergeant Marian Jess Rico magpapadagos ang taindang mahigot na monitoring sa palibot tangani ibitiran ang mga kriminalidad asin mamantinir ang matrangkilong kapalibotan. Dagdag na bareta, halis sa luwas, Joshua Bino, DCTV. Posibleng magkaigwa ni lahar flow halis sa Bulkan Bulusan sa Sorsogon kung magkakaigwa ni makusog na asin sigidang pag-uran lalo na sa northwest side kan Bulkan. Ining pahayag ni PIVOX Director Renato Solidum sa pagsasabi na duman nakatambak ang ibinugang abo sa mga salog na minabulos pasiring sa Huban. Sa iyong sinabi na rin pamasindang rekomendasyon para sa evacuation kan mga residentes na may pinagharani sa bulkan tanganing maging isaluwas kan permanent danger zone. Idinugang pa man ni Solidum na ang mga gobyerno lokal pwede magpa-evacuar na lalo na kung may bog ang pagbagsak ng abo mantang nadedefisilan ang mga residentes ng mga pugulan na makalaog sa sendang harong ang abo. Nagparumdom ang FIVOX sa publiko na magdistansya sa pigaapod na permanent danger zone kan bulkan Bulusan sa Sorsogon. Ini kasunod kan pagtuga kan bulkan kan nakaaging aldaw. Sinabi ni FIVOX Director Renato Solidum na kaipuhan magharayo ang komunidad sa 4 na kilometros na permanent danger zone. Idinadagdag pa man niya na kung nadadagit ang bulkan o nagtutuga, ang pinakadefensa para day maafektaran iyo ang magdistansya. Sinabi ni Solidum na kamabutan sa pagpasunod ng PDZ, tangani nga day maafektaran ang mga residentes in kaso magkaigwanin biglaan na pagtuga o anuman na aktibidad ang bulkan. Miyaras na ipigor din ni Health Secretary Francisco Duque ang distribusyon ng preposition supplies as in face mask sa mga apektadong residentes kasunod kan pagtuga kan bulkan Bulusan sa Sorsogon. Sa iyong sinabi na sinugo naman niya ang gabos na mga preposition supplies dapat may tao sa mga ini sa mga apektadong pamilya lalo na ang mga nasa evacuation centers. Idinugan pa man ni Duque na may tugon man siyang itao ang N95 mask as in N88 surgical mask tangani mga proteran ang mga namamanuan sa asphalt pati naman ang epekto kay ni sa mata. Enot kani ang Department of Health nagtaon na nin hygiene kits, tubig, bugtakan nin tubig asin iba pa. Nagdaunin asigurasyon ang Philippine National Police sa publiko na nangingibabaw sa sitwasyon ang pulisya sa Sorsogon kasunod kan pagtuga kan bulkan Bulusan sa pagsasabi na sufisyente ang bilang kan mga pulis tanganing malikayan ang panghahaba sa mga tiyendahan sa mga apektadong lugar. Sinabi ni PNP Director for Operations Lieutenant General Val De Leon na pigbabalo kan mga pulis na malikayan ang panghahaba sa pagsasabi na ini perming nangyayari sa panahonin kalamidad. Idinadagdag pa man niya na maski nga ni apektado alagad, bako ini rason para manghabas nin mga produkto sa mga tiyendahan. Nagbilog na ang Philippine National Police ng Task Force para sa paghahanda sa seguridad sa inaugurasyon ng elehidong presidente
Bongbong Marcos asin Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Sinabi ni Colonel Jean Fajardo, tagapagtaramkan pulisya, na binilog na ang Security Task Manila asin Security Task Group Davao para sa inaugurasyon kan duwang mga bagong lideres kan nasyon. Sa Manila Museum ang inaugurasyon ni Marcos, mantang sa Davao City naman ang inaugurasyon ni Carpio. Sa sinabi na may koordinasyon naman sinda sa transition team kan duwang grupo para sa arigladong paglatag nin security plan. Daim mababa sa 2,000 na mga pulis ang ipapawagas sa Manila para sa inaugurasyon ni elihidong Presidente Bongbong Marcos. Iniyan pahayag ni PNP Deputy Director for Operations Police Lieutenant General Val de Leon sa pagsasabi na magkakaigwasinda nin walkthrough sa security plan tanganing maplansya ang preparasyon para sa pagsumpa ni Marcos sa National Museum sa Manila sa maabot na Hunyo 30. Magkakaigwaman sinda nin koordinasyon sa inaugurasyon man ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio na mangyayari sa Davao City sa Hunyo 19. Sinabi kan Philippine National Police na ang mga local government units de paman nagpapaluwas ng permiso para sa anuman na protesta sa Aldao kan inaugurasyon ninda elihidong Presidente Bongbong Marcos asin Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Sinabi ni PNP Director for Operation Lieutenant General Val de Leon na dahil pamansinda nakakaresibin ng anuman na komunikasyon halay sa mga primary area sharing sa Manila o Quezon City, Quezon and Davao City. Sa sinabi na ang PNP Civil Disturbance Management iyo ang masiguro na ang mga illegal rallies dai makakarani sa aktibidad para magparebok sa pagsumpa sa pwesto ni Marcos asin Carpio. Uminabot sa 272 milyones pesos ang nagastos kan Partido Federal ng Pilipinas, partido politikal ni elihidong Presidente Bongbong Marcos sa minatapos pasanang eleksyon. Inibase sa indang Statement of Contributions and Expenditures. Sinabi ni Abogado George Briones, PFP General Counsel, na ang 272 milyones pesos na nagastos sa presidential campaign mas hababa sa maximum expenditure na 337 milyones pesos na pigtutugutan kan ley para sa National Political Party. Mientras tanto, sinabi ni elihidong Presidente Bongbong Marcos na pagpapadagos niya ang sa iyang pag-vlog maski pa magpuuna ang sa iyang trabaho asin obligasyon bilang bagong leader ka nasyon sa Hunyo 30. Sa sinabi na ipapadagos niya ang paggamit kan siring na platform tanganing mantenidong updated ang publiko sa iyang pinakabagong aktibidad diretso hali mismo sa iya. Idinugang pa ni Marcos na ipagpapadagos niya ang vlogging tanganing makuha kan publiko ang mga alternatibong source of information sa iyang pagiging presidente para sa mainstream media. Sa pagdakol nin mga lugar na nagtatanom nin dekalidad na hybrid asin inbred rice variety sa nasyon, katuwang ang tamang paggamit nin mga pataba, ang pagkakaigwa nin rice self-sufficiency sa nasyon madali nang makamtan. Sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na naging matrayumpo ang ultimong tulong bulan sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa implementasyon kay nin mga programang nagpaitaas nin aninin paroy sa Pilipinas. Sa datos na ipinalawas kan Department of Agriculture, mahihiling ang paglangkaw kan aninin paroy kan mga paraoma sa parehas na hybrid asin inbred rice pon kan 2019 hasta sa presenteng taon. Kayang ibaba ang presyo nin bagas sa 20 pesos kada kilo na iyo ang gustong mangyari ni elihidong Presidente Bongbong Marcos. Sinabi ni Agrarian Reform Secretary Bernie Cruz na kaya ining gibuhon sa paagi nin implementasyon nin Mega Farm Project. Nagbilog na ang Department of Agrarian Reform nin proyekto na pigapod na programang Benting Bagas sa Mamamayan o BBM sa lindong kan mga Mega Farm Project. Sa sinabi na siya ang proponent kan proyekto na konsepto kan Mega Farm tanganing pagsararoon ang mga kabasan tanganing maging Mega Farm para sa produksyon nin paroy.
An utang kan Pilipinas uminabot na nin 15.4 trilyones pesos ngunin na taon kun bako sa fiscal discipline kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa indang COVID-19 response. Kan Abril, ang sovereign debt uminabot na nin record high na 12.7 trillion pesos na may debt to GDP ratio na 63.5%. Sinabi ni Department of Finance Chief Economist Jill Beltran na posibleng malala pa ang nangyari o mangyari. Sa iyang ipiniliwanag na ang gobyerno nagamit nin fiscal prudence sa mga pagresponde sa COVID-19. Idinagdag pa man ni Beltran na ang ginamit kan gobyerno kung ano sana ang yaon sa fundo. Dakula ang magiging papel kan teknolohiya tanganing mapakaray bako sana ang revenue generation kan masunod na administrasyon kundi pati para mabawasan ang corruption. Inan sinabi ni incoming Department of Information and Communication Technology Secretary Ivan Jan Uy sa pagsasabi na sa paagi ng automation na iyo ang tugon sa iya ni Elihidong Presidente Bongbong Marcos mababawasan ang nawawarang fundo kan gobyerno dalang sa korupsyon. Sa sinabi na magiging simple na sana ang transaksyon sa government service asin magkakaigwanin streamlining asin mapapugulan ang red tape. Sinabi ni incoming Finance Secretary Benjamin Jokno na ang digitalization pwedeng makatabang para mapakarahay ang tax collections asin makakuha nin mas dakol na buwis. Sa iyang sinabi na kung magiging tax payment user-friendly, makakatabang para mapadakol ang koleksyon. Idinadagdag pa man ni Jokno na igwapanin lugar para sa mas marahay na tax collection gamit ang teknolohiya. Sinabi niya na sa paginin digitalization, ang tax babayaran na digitally kaysa magpila sa opisina kan Bureau of Internal Revenue na minaresulta sa korupsyon. Sinabi ni Deputy Chief Implementer Secretary Vince Dizon na may tataong kwenta na kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa masunod na liderato kan nasyon ang Pilipinas na haros normal ang dalagan kan pamumuhay. Sa sinabi na maski yaong pamanggiraray ang pandemya, haros ang kabus nakabulta na sa sendang kanya-kanyang trabaho asin nakalaog na sa opisina. Idinugang pa man ni Dizon na nakalaog naman sa klase ang mga estudyante maski sa elementarya mantang nakabulta naman ang transportasyon. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na dai siya nagbabasol na ibalyo ang fundo sa procurement service kan Department of Budget and Management dahil hanta mas dakol na buhay ang pwedeng mawara kung dahil niya ito gigibuhon. Sa iyang sinabi na ini ang whole of government approach, mantang siya naniniwala sa DBMPS, mantang dai siyang tiwala sa mga personalidad. Idinadagdag pa man ni Duque na dai siyang pagbasol, mantang dai manin ebidensya na magpapatunay na salaan ginibo niya. Sa iyang tinawanin doon na handa sindang magpaluwas nin mga ebidensya. Dahil pa dapat maging kampante ang publiko maski nagbaba na ang narestong kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sinabi ni Dr. Rontgen Solante, sarong infectious disease expert asin miyembro kan vaccine expert panel na dakula ang posibilidad na maglangkaw pa ang COVID-19 infection. Idinugang pa man niya na mantenidong hababa ang COVID-19 vaccination rate, lalo na ang bilang kan mga nagpapatadok ng booster shot asin nabawasan naman ang pagsunod kan publiko sa health protocol. Base sa projection, posibleng maka-eksperyensya ang nasyon ng COVID-19 surge sa Agosto kasunod kan local transmission kan Omicron subvariant BA.5. Nagdefensa ang Bureau of Customs sa nagluwas na informasyon kung saan inakusaran ang duwang opisyales kaini na alegadong involto sa mga anomalya asin naghahanap na nintulay sa kampo ni Elihidong Presidente Bongbong Marcos para magtinir sa pwesto. Sinabi ni Abogado Vincent Maronilla, tagapagtaram kan aduana, na padagos na nakatutok sinda sa saindang obligasyon na makatabang sa pagbangon kan nasyon dahilan sa negatibong efekto kan pandemya sa nakaaging 2 taon, mantang di marin katotohanan na nakikilibot o nakikilabot sa trabaho kan aduana and religious group.
Sinabi ni Elehidong Senador Chis Escudero na si Elehidong Senador Robin Padilla kwalifikado man na maging pamayo kan Senate Committee on Constitutional Amendments. Sa sinabi na ang gabos ng mga senador pare-pareho na magkaigwanin sa rong boto, siriman parehong kantidad sa bulanan na sweldo. Idinugang pa ni Escudero na maski sisa ay pwedeng maging pamayo ng Senate Committee mantang daiman ng special qualification para digdig. Sinabi niya na si Padilla pwedeng maging pamayo kan na rin man na Senate Committee kung ini uuyunan kan mayoriya kan mga senador. Hinagad ni Senador Amy Marcos na magkaigwanin special exams para sa mga nagtapos nin kursong edukasyon asin day pwedeng makakuanin licensure examinations for professional teachers ngunya na bulan asin sa Setyembre. Siyang sinabi na sobra sa sarong taon ang nakaagi kan ipangapodan niya ang pagkakaigwanin online LEPT alagad day managhiro ang Professional Regulation Commission. Idinadagdag pa man ni Marcos na ang PRC as in Civil Service Commission dapat magdoble kayod para magkaigwan in special exams para sa 2021 as in 2022 graduates imbes na pahalaton ang mga ini sa 2023. Sinabi niya na ang online version kan LEPT pwede man gibuhon sa mas lalong madaling panahon. Sinabi ni Elehidong Senador J.V. Ejercito na siya marekomendar kay Elehidong Presidente Bongbong Marcos na suspinderon ang nakatalaan na aumento sa premium rate ngunya na bulan na ipapasunod kan PhilHealth. Sa sinabi na dai pa napapanahon na mag-imponer kini sa mga obreros sa panahon ng krisis sa nasyon. Sayang ipinaluwanag na ang sitwasyon kay ito normal mantang maraya ng ekonomiya mantang ang computation kan PhilHealth ibinase kan mga panahon na ito alagad bako ngunyan na iba ng sitwasyon kan nasyon apektado pa kan COVID-19 pandemic. Sinabi kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board na posibleng day naman aprobaran ang pendyenteng fake hike petition sa natatadang mga aldaw kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang transport groups nagsumiter nin petisyon kan Enero na aumentuhan ang minimum fare nin sagod sa 15 pesos hali sa 9 pesos tanganing mamitigar ang efekto kan padagos na paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo. Sinabi ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Cascion na ang desisyon posibleng iwalat na sana sa masunod na administrasyon. Sobrang ikinaugma kan detenido asin outgoing Senator Leila de Lima ang pagbabasura sa kasong pigaampang ni Kerwin Espinosa na may kinaraman sa droga kung saan nadamay man ang sa iyang pangaran sa kaso. Sa sinabi na ang pagbasura kan kaso kontra kay Espinosa magpapatibay man sa iyang posisyon sa pigaampang niyang kaso na ang gabos na akusasyon sa iya gibo-gibo man sana. Sa ruling na ipinaluwas kan Makati RTC Branch 64, ibinasura ang motion for reconsideration na naisumiter kan prosecution sa pagbaliktad kan ruling kan korte na nagtaonin doon sa pag-uyon sa demorer na katumbas nin pagbabasura sa kasong pigampang ni Espinosa. Sa Hunyo 8, ang Philippine Navy mapadarakan saro sa saindang duwang brand new missile frigates ang BRP Antonio Luna para magpartisipar sa Rim of the Pacific exercise na mangyayari sa Honolulu, Hawaii poon sa Hunyo 29 hasta Agosto 4. Sinabi ni Navy spokesperson Commander Benho Nagranza na ang BRP Antonio Luna iyon parte kan Philippine Navy Naval Task Group 80.5 na maserbi bilang representante kan Pilipinas sa US Navy Maritime Exercise. Sinabi o ini kompwesto nin mga personahes kan Philippine Navy mantang mabiyahe sinda sa Hunyo 8. Arestado ang 10 miyembro ng fraternity na responsable sa paggagadan ng sarong senior high school student dalan sa hazing sa Kalayaan, Laguna. Sinabi kang pulisya na narakop ang mga miyembros kan frat sa serye ng manhunt operation na ginibo sa pigtataguan na lugar sa barangay San Juan. Tulong magkakasunod na operasyon ang ginibo kan mga pulis sa kusog kan mandamento de aresto na ipinaluwas kan korte sa Santa Cruz, Laguna dalan sa pagsuway sa Anti-Hazing Act of 2018. Marso 2022 kan magadan ang 18 anyos na si Raymart
rabutaso kasunod kan inagiya na initiation rights kung sain nagsapar ini ni kadakol ng mga tama sa iyang lawas. Pinaburan kan Court of Appeals ang conviction kay retiradong Army General Jovito Palparan asin duwang iba pa dahilan sa kasong kidnapping asin serious illegal detention sa duwang estudyantes kan University of the Philippines kan 2006. Sa 61 pahinang desisyon na isinurat ni Associate Justice Angeline Mary Kim Posale, nagluwas na ang mga kaso kontra kay Palparan kasabay sinda Lieutenant Colonel Felipe Anotado asin Staff Sergeant Edgardo Osorio inapirmar na may modifikasyon. Ang kada saro sa inda dapat magbayad ni 100,000 pesos para sa civil indemnity asin 200,000 pesos para sa moral damages na may 6% interes kada taon susog sa desisyon kan Malolos RTC Branch 15. Si Palparan na convict kan Bulacan Court dahil sa kidnapping asin serious illegal detention sa mga estudyantes na sinda Karen Empeno asin Sherlyn Kadapan kan 2006. Iyan mga tugang nga detalles kan mga baretang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pag-ara kan mga pag-iriba, names Flora Salado Technical, asin Richard Astor. Kami po nagatod kan bareta. Ako po si Franz May Boras. Ako mo po si Winteral nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan.